Hello, nabonun sunpha. Tunia hi keiho khu Molenphai a hi Chikim North East Football Academy hon ka ground hi aman diu hin, chapang ho kichepna lai kona selection ho ipi ipi ham abol diu ahiuvin na. Tuni keiho khoa hi man ding ati amaho hung hin, chia chichip laiya chapang ho kichepna ho ahilou le a program kimanchah ho hi neo khat khat nom ding hi chu, chu ken kapdoh ding hi tin, hijeh chun gunchu tah in vetpi ding kiti uvin, ajeh chu i gamsunga hi sport lang hihen lang, ipi lang hijongle, tabang ho hi opportunity imu ho lhaso lou ding hi na, adehset a chapang hung khangthah ho hi eihon isem lou le kon isem ding ham na, amaho hi jeh a chu tabang langa chapang sport langa khantouna dinga hi chu thil kigong hin, hijeh chun chu hi ina support chet ding kiti mi tuan ipi hile, ground lang hin hung che ding, ground lang kan che tena chu kan kapdoh ding ipi le ground lang kan che ta to, guys. Abraham Pathen, Isaac Pathen, chule Jacob Pathen, eiho Pathen, Gentile ho Pathen, Pakai Pathen. Tunia hiche Molenphai khosunga chate naote mong tah tah kasei le theina diuva, nangma thu a jong thanop ding, golnop a jong, game a jong. Tu, jua chu bul langa kan kasei tan na. North East, ipi kiti tai. North East Youngster Academy tuni hi Molenphai a hondohna nei u hin na. Ti hi chapang lang hung future ding vetthana kibol hin tua hi chapang ho hi form hoppina nei ding u hin na. Tua hi ipi le form hoppina u chi pen hi tua hi kan kapdoh ding hi tin chapang ho mi 19 lang pha in tua hi form hoppina nei ding u hin. Form hoppina le refreshment hoppina nei ding chu kap thei thei na chu ma kan ma kap ding ho, guys. Pang khat khat na kan ban tol ni to. Ipi neo thei neo ham? Singara. Singara. Tiger is not. Na, 36 ho. Dixon. Sei a ti. Nanu na pha chu sei le ngai di chu, sei. Yes, yes. Tua hi chapang ho hi practice hung bol ding hin na. Hung ta ijat vang hin bol ding ham kihepon. Tua chu lim ho kila chai in tua hi practice ho bol ding hin. Tua kasei ma banga chun North East Youngster Football Academy ho, tulai chapang khangthah ho dinga kisem hi na. Chuban le, chi amun hi Molenphai koi tabang apang nom nalai le kihong nalai hin registration fee hi 1300 thum ahi in na, hi chun koi tabang anu apa ten nung sol nom uva le lai a hi hoitah amaho hin football peh dan hihen lang itabanga ball control ding ham thei chu bona hilsoh kei ding. Hi chun nu le pa na chate phone ame sang ahilou le thil danga lunglut sang ma football langa hin hung sol le chun nangho dinga hung phachom ding hi chun hin khat ding ka ting e. Kya lo tila. Tua chu program chu akichai tan na, ball peh kiti ho chu chapang ho ball peh kiti chu kibol lou ding program bou hi kan kap hin tin chi. Laiya hi naga jao nom, nachate naga jao nom sah uva le, 1850 nga hin na, a form toh nakilah uva, amin toh najih lut sah ding hin. Tabang hi thil pha ding gel a Chikim North East Youngster Football Academy ahi na. Hijeh chun nangho nachateu ahilou le nanaoteu mo phone mo vet vet sang ahilou le bol ding hilou a mo um sang uva hi nangho nachate ho laiya hin admission ho nabolpeh uva nahung pansah thei uve ti chu. Chomlam kimtah a tuni video kahin sem chu chan chu hin tin. Tunia video ga bol doh thei chu chan chu tan hijongle. Ana damsel tau guys.